e faavae ai le se vaega o le talosaga toe iloilo a le Fofoga Fetalai. E faapea, e tatau ona toe iloilo le taimi lea na fai ai le latou faaiuga a le Palemene, e 2 tausaga faaopoopo i ai ma le 6 masina. Manatu o le Fofoga Fetalai, ia po o Laauli foi, o la lava e talafeagai, ona o la foi e fai ai isi Malo e umi atu. I le taimi sa fai ai le faamasinoga, sa tapa e le faamasinoga ia loia a le Fofoga Fetalai i ni a latou manatu i le mataupu lea o le le talafeagai o le umi na faasala ai maua. E leai se tali, matua leai lava ma se tali. Ae ina ua tapa le loia a le matou vaega, sa matua tau atu i ai le sese o lenei mea e fai, totonu o le Commonwealth, aemaise Ausetalia, e leai se mea faapenei na tupu ai. Vagana a faatea, aveese mai totonu o le Palemene, na o ni nai itula, pe na o se aso. Ae leai, leai, leai se Palemene o le lalolagi ua oo i se 2 ni tausaga ma se 6 masina ua tuli ai ma le, ua faatea ai ma le Palemene pe faamalolo le tumau ai ma le Palemene. A o lea sa avatu e matou faataitaiga i mea na fai e isi foi Palemene. O lona uiga, o le matua le faavaea o lea foi mataupu i le matou lena taofi. Na o le faamaumau taimi, faamaumau ai tupe a le atunuu. Aua e totogi uma mai tupe a le atunuu ia faamasinoga nei. Faamaumau ai tupe a le atunuu. A o lona uiga, e leai se mea e popole ai, aua o lea e faalagolago i tupe a le atunuu. Pei la o matou, o matou e tau sue seleni e totogi ai. O le vaega lua o le latou e faavae ai le talosaga, e faapea, o mea uma nei, na mulimulitui ia i luga o aiaiga o le Tulafono Tumau e pei ona galulue i ai ia le Komiti o Amio Puleaga. Ma o lea la faatasi ai ma ni tulaga e le talafeagai o ni lafoga ua mafaia. Ia, o le mea moni, e sese foi lena mau. Aua a saili i totonu o le Palemene, o maua, e le i molia i se tulaga e faapea o se maamioga le mafaufau na faia i totonu o le Palemene. Ae na molia i luga o le faaleleiga lea sa fai. E fai mai o le matautinoga tinoga sa faia i totonu e faatoese ai ma e tusa ai ma le faa-Samoa. A oo ina faalelei e faalalolalo atu le isi i le isi. Ona avea ai lea o le ma faalalolalo lea ma le ala i le agaga faa-Samoa. Le agaga faa-Samoa e faatoese le tagata sao, faatoese le tagata sese. A ua avea le ma faalalolalo lea ma fai mai ua ma ioeina Ia, o maua ua se, a o le faa-Samoa lea e fai. E le malamalama i ai papalagi. O le ma faalalologa la lena ma le tulaga lea o le faaleleiga. O lea ua faaaoga e le latou vaega. Fai mai, ua ma faamatagaina ai le Palemene. Lea la ua avatu i le faamasinoga, e le aumaia fua mea faamasinoga e faafenumiai ma mea faa-Palemene. Manino a le faaiuga. A o lea foi sa ma avatua i le Fofoga Fetalai, e lelei ona tilotilo lelei i totonu o le Tulafono Tumau. O a mea la e faalupe mai i le Tulafono Tumau? O le mea lea e igoa o le faalemafaufau ma le faamataga o le Palemene. Tasi, muamua, lea e faamanino mai, o se tulaga ua taofia ai e maua se faipule ua le mafai ona faatino ona tiute i totonu o le Palemene. O le mea muamua lena. Afai na ma taofia se faipule ua le mafai ai ona faatino ona tiute, ia, o le mea lena e auala ai loa le molia maua i se tulaga o le amio ua le talafeagai ma le mamalu o le Palemene. O le vaega lua o lo o aumai i totonu o le Tulafono Tumau, o se aga ua mafaia, ua le mafai e le Palemene ona faatino le galuega a le Palemene. E pei o le laa atu o se isi o maua, matua fasi faamoamoa le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ua le mafai ai loa ona faaauau le galuega a le Palemene. Tasi lena mataupu la e manino lava le ona aumai i le Tulafono Tumau. Ia ma le vaega tolu, ua mafaia se gaioiga ua le mafai ai e le aufaigaluega atoa a le Palemene ona faatino a latou galuega aua le tautuaina o le fono. E matua leai ma se na mea na mafaia. Na mafua ai ona ma fautuaina i se tusi tusitusia aloaia i le Fofoga Fetalai i le taimi na faatuatua ai le lafo a le Sui Palemia ma lagolago e le Palemia ma le vaega atoa, e molia maua ua mafaia ni gaioiga e mataga ma faalumalumaina le Palemene. O le Fofoga Fetalai la sa tatau ona fai sana faaiuga. A o le a le mea ua fai? Ua le faia e le Fofoga Fetalai le faaiuga, a ua ave i le Komiti e Taitaifono ai le Minisita o le Falemai. O lona uiga, e le o se Komiti e tutoatasi ana faaiuga. O lona uiga o mea e fai atu ai le Malo, fai ma tuuaia ai loa maua ma aumai i totonu le lipoti lea na faavae ai le faaiuga a le Palemene e faamalolo maua i le faamalologa muamua. O le vaega lua lena o lea e faavae ai le latou talosaga. O le vaega tolu, o le tulaga foi lele e pei e faapea e le tatau i le e tatau i le Faamasinoga ona aloaia faaiuga lea na fai e le Palemene, ma e le tatau ona agai ai le Palemene i vaega ia. E pei o lau tau matau atu lena. Ua galo i le Fofoga Fetalai, o ia o le loia. So o se mataupu e soli ai le faavae, po o le Malo, po o le Palemene, ua avanoa loa le Faamasinoga e tatau ona fai i ai lana faaiuga. O le tulaga la lena lea ua taoto ai nei, e leai so matou popole i ai. Ua leai lava ma so matou popole i ai. Ua ou manatua ai nei le tulaga lenei. Muamua, taumafaiga ia agai mai ia te au ma le alii faipule o le o Faleata, faapea foi ma le Sui Taitai ma le matou vaega uma. Mai lava i le taimi na usu ai le uluai fono o taumafai le vaega lea a Fiame ma le latou vaega ma le Fofoga Fetalai e aua lava ne i aloaia o matou tofiga, a ia toe foi e fai le faiga palota. Lea na mafua ai ona avatu leoleo taofi matou, faaaoga le malosi o leoleo e taofi ai matou, aua ne i faatautoina i le aso 14 ma le aso 15 o le masina o Setema i le 2021. O le mataga ia o lena mea. Vaavaai mai malo i fafo pei matou ni tagata leaga le avatu o nei tā uamea ua pupugi ai le auala. Toe avatu ma taavale a leoleo e uta i ai matou e ave e togi i falepuipui. Se ou te ofo i lenei ituaiga faamaualuluga i ngā atetele ma nei ituaiga uiga e le o ni uiga o ni matai Samoa. E le o ni uiga foi o ni kerisiano. Ae pei matou o ni manu. Le faiga lea sa fai. O fea la e matou i ai? Tiga lava ona matou iloa le tele o iuga a le faamasinoga e le i lagolagoina ai a matou talosaga. Ae na matou sulu lava i le faamasinoga. E tatau lava ona matou sulu, leaga o le Tulafono lena faavae. O le ala lea iuga na fai e le faamasinoga. Tali mai le faamasino. Ua tilotilo, tilotilo, tilotilo le faamasinoga. E matua leai ma se mea o tua i ai matou. Sau loa ma le iuga a le faamasinoga. Faatauto nei Tuilaepa ma Lauofo ma le latou vaega. O le a la le mea moni? O le faiaiga muamua lena o le Malo ma le Fofoga Fetalai. Sau le iuga, ae fai le iuga a le Fofoga Fetalai. Taatia atu i lea vaiaso se i uma le kopega o le Tala o le Tupe ia pasi ae le i oo mai. Pasi ae le i oo mai latou ia. Fono ai le Palemene le atoa, leai foi se quorum. Se vaai nei mea. Leai se numera, a o le numera e tatau ona atoa e mafai ona fono ai le Palemene, o lea e taoto i totonu o le Faavae. Silasila i lenei soli Faavae. Ua le kea. Ona matou toe sulu foi lea i le Faamasinoga. O le aso 16 na sau ai le iuga. Faatauto Tuilaepa ma le latou vaega. Ma ia faatino loa i le taimi nei. A le faia, o le a oo atu se isi iuga matuia. Lea la na faamalosia ai e le Faamasinoga le matou faatautoga i le aso 17 o Setema 2021. Ae le mafai ona galo ia matou le mea mataga na fai ia matou i le aso 15. Lea na faalala ai matou i fafo ane o le Palemene ma avatu ai ma taavale a leoleo o le a uta matou e ave e togi i totonu o le falepuipui. I ngā o se mea maoae ia mea ua tupu i se vaega faaupufai. O le faalua ai lena ona toilalo le Fofoga Fetalai i ana faaiuga fai. O lea la ua nofonofo nei le ia Fiame ma le latou vaega ma le Fofoga Fetalai, toe tilotilo i se isi auala. Faaaoga loa le auala lea, o le faaleleiga lea na fai, matua i ai ua matou faaleanoano ma faalumaluma i le Palemene. Lea la na fai ai loa le faiga muamua lea o le faateaga o maua ma le Palemene. A o le faateaga lea, lea la sa faaauala mai i se lafo na faatu e le Sui Palemia, lea e faatali nei foi le Faamasinoga i le solitulafono. I tonu la lea na fai ai ma le iuga a le Faamasinoga, e le talafeagai ma le Tulafono le iuga na fai. Ia, ma toe faaee ai maua. O le mea maoae i le malologa lea o maua, e leai se faaiuga. O lona uiga e faatea, e faamalolo seia oo i le faavavau.